Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya nga nahikayhan Este News, Lunes, Marso 2. Mga laray uluhan, ito naton mga sumat, nakakasana iton magkalain-lain nga aktibidad, yan na nga Fire Prevention Month. Samtang mga overseas Filipino workers nga stranded in Pilipinas darahan COVID-19, nataganahin ayuda pinansyal han gobyerno, ngan walo nga rehiyon inapektado na hiton African Swine Fever. Bureau of Fire Protection habung tuhan giwan in naglunsad hin information dissemination para hiton mga mulupyo didto kasumpay hiton pagmarka hiton Fire Prevention Month iyan na nga Marso. May report ni Maureen Salamida. Nagbuhat in information dissemination ang Bureau of Fire Protection o BFP-Giwan para han mga giwananon. Iniin kasumpay hiton Fire Prevention Month, yan nga bulan hiton Marso, naginbuhat ang BFP-Giwan Station kakulop nga adlaw Marso 1, tuig 2020 nga may tema, Matuto ka, sunog iwasan na. Iniin pinangunahan ni Inspector Roberto Enriquez, Municipal Fire Marshal, o ginpartisiperan Hanggiwan Rescue Team, BJMP personnels, Rural Health Unit personnels, business establishments, ug damo pa nga iba nga mga grupo ug individual. Panuyuanan hini nga magpasamuwak hiton impormasyon ug maghatag hiton awareness nga maghirot agud makalikay hiton sunog labi na nga bulan hiton Marso, natikang na iton kamapaso hiton panahon. Presidential Proclamation number 115-A ang bulan ng Marso igindeklara nga Fire Prevention Month ang aton President Ferdinand Marcos ang 1986. Dara ini ang aton pag-asa na aton State Bureau nga hini nga bulan itong Marso nagtitikang na dinhi iton pagkataas itong temperature and humidity. Na-start din itong kamapaso, itong bulan ng Marso in usa han bulan nga gipapasui. Naghatag naman hiton fire safety tips ang BFP-Giwan agud malikayan iton sunog. Una dinhi iton pag-undang hiton paggamit hiton mga substandard nga mga wire ug pag-overloading hiton mga saksakan. Labi niya na nga mapaso iton panahon tanan nga mga appliances nagpakasaksak. Usahin ni hiton mga dapat diri pagbuhaton. Ikaduha ang paglikay hiton pagkaada overheating o diri pagbaya hiton mga gas stove nga abri. Kay usahin ni hiton mga rason kung kay ano nagkakasunog. Pipirala inihan mga fire safety tips nga ira ginhatag. Sumala naman kan FO3 Marlon Gimbaw Libot, Chief of Operations, andam bumulig, rumisponde ug magserbi itong BFP-Giwan bisan ano nga oras. Permanent dito na andam. Kung makita ka mo, dinit among trabaho, hindi rin kami nasari nga, hindi rin na kami ma-respondi kay gabi na. Haamon din yung tamang trabaho, Bureau of Fire, kung makikita ako may diningin mo na amon na maka-outreach. Nga, amon trabaho, 24 hours itong niya. Bisan ang oras, may mga times nga makaniaamon, maparespondi, may mga vehicular accidents, nakikita natin, may nanabo, alas 2, alaunang tagahoy, respondi, aada itong Bureau of Fire Giwan para pag-respondi. Prevention is better than cure and burning is the most painful way to die. Iniin sumalahan BFP-Giwan sanglit utro nirang ginpapahinomdom nga maghirot kita. Tikang dinihagiwan Eastern Samar, inihimo rin sa Lamida, Eastern Samar News Service. Ginbuhat naman ang opisyal nga kick-off para hiton Fire Prevention Month celebration dinhi habung asyudad hiton Borongan. May report ni Francis Tiusongko. Ginbuhat ang opisyal nga launching ceremony han Fire Prevention Month and Borongan Bureau of Fire Protection Council dinhi iton syudad. Ini nga selebrasyon in ginbuhat iton mga taga BFPB in para iton mga tawo iton syudad in mamayada eksaktong hibabruan kung mag-aano niyan hin mayada aksidente mahitungod iton sunog ngan kung mag-aano in para ini malikayan ngan para liwat iton Borongan maging safe from fire.
Sumala kan Dennis A. Ablay nga amo ang City Fire Marshal nga ini nga selebrasyon in ginbubuhat bahin hitong Presidential Proclamation 515 Series of 1996. Dugang pa ni Ablay nga naglalaom itong Borongan Bureau of Fire Protection Council kang nga tanan nga mga pinartisiparhan na sabi nga selebrasyon in magtikang na nga maghirot itong irang mga tagsa nga panimalay in para malikayan itong mga aksidente dara hiton sunog. Kaupod liwat han selebrasyon in pagbubuhaton liwat iton mga magkadro dilain ni mga aktibidades sugad iton open house kundi initon mga estudyante in pag-iimbitaron iton mga taga BFPB para mataganin eksakto nga impormasyon iton paglikay iton pagkamay-ada sunog. Magkakamay-ada liwat display of rescue equipment, fire safety inspection iton mga balay ngan pagbubuhat in fire drills iton mga pinili nga mga eskwelahan ngan mga establishmento. Samtang ang mga inatenderhan na sabi nga katiterok in ang mga taga Bureau of Jail Management and Penology Borongan, Philippine National Police, mga taga Coast Guard, mga empleyado itong local government unit, mga pribado nga mga establishmento, ngan mga estudyante tikang itong mga magkadarodilain nga eskwelahan hiton syudad. Tikang din nga syudad ng Borongan, Francis Chusongko, Eastern Samar News Service. Nakatalaan naman in iba-ibang aktibidad din ng bulan pagmarka naman hiton Women's Month. May report ni Jovelyn Salada. Presidential Proclamation No. 227 hiton tuig 1988 nagdeklarar nga ang bulan hiton Marso in bulan hiton kababayenan o Women's Month. Inin para hiton pagrekognisar hiton kontribusyon ha sosyedad hiton mga kababayenan habug-os nga nasod. Hantuig 2017 ang PCW board members and interagency technical working group in ginkilala ang tema nga We Make Change Work for Women. Para inito National Women's Month yan nga Marso nga gagamiton hiton tuig 2017 nga da katuig 2020. Kasumpay hini ang City Social Welfare and Development Office hiton syudad hiton Borongan in magkakamay-ada magdurudilaing nga aktibidad nga nagpapakita hin pagsuporta ngan pagrekognisar ang mga kababayenan hatag sa tagsa nga komunidad. Sumala kan Telma F. Banal, City Social Welfare and Development Officer, yan nga maabot nga Marso 27 in magkakamay-ada hir aktibidad nga ginpaplano iniin katitirok nga culmination activity nga pagbubuhaton na People Center. Iniin para iton Women's Month celebration nga titikangan hin unity walk nga atindiran hin mga organisasyon sugad iton Committee of Women hatag sa tagsa nga mga barangay iton syudad. Ada natin culmination activity para itong Women's Month celebration which will be in March 27. So hanamon karukayakan, no? Ada namon mga tentative schedule, no? Magkakamay-adahin parang this will be started in Unity Walk which will be participated mga gin-invite namon nga mga tikang hanatan mga barangay, anatan mga Baudisk officer, anatan mga chairperson han Committee on Women na barangay, anamon move nga mga organized, men opposed to violence everywhere, no? Mga kalalakinan hiya, however mga kaalyado at kababayenan para ma-prevent natin ang domestic violence. And then mga association hanatan mga kababayenan, no? Ang aton Federation Officers and aton Women Association ng Borongan, pareho man liwat ang aton mga Solo Parents Associations which are kaurugang kababayenan, punong barangays and Workshop on Local Youth Development iginhatag inihan Department of Interior and Local Governments para hin mga miyembro o mga opisyal iton sanggunian kabataan habong tuhan giwan. May report ni Maureen Salamida. Nagbuhatin orientation on Local Youth Development Plan Workshop ang Department of Interior and Local Government o DILG para han mga SK chairman han magdurdilain nga mga barangay han bungtuhan giwan han nakalabay nga Biyernes, Pebrero 28, tuig 2020 ha Marions Place, Barangay Gahoy, Giwan Eastern Samar. Panayuanan hini nga pamatian ang mga ungara ug tingog han mga SK chairpersons ha iratag sa tagsa nga mga barangay. Ma-orient na hira ba kung kay damot ira problema ka barangay actually. Damot ira problema kay pag-release ira pondo, paggamit ira pondo. Tapos itong gihapon nga SK chairperson. Usahan mga problemahan mga SK chairperson sa sulod iratag sa tagsa nga mga barangay ang kakulangan han ira mga SK kagawad labi na an iba nga mga barangay nga waray mga SK treasurer. Usang rason hini ang kawaray honoraria.
Usa naman nga nakikita nga solusyon han DILG hiunong hini nga problema an ira pag-arohin bulig ha mga barangay officials nga asistiran og buligan ang mga SK officials hini nga problema. Pero ini inakadepende la liwat gihapon han desisyon han tagsa-tagsa nga mga barangay ug maagi pa hin proseso. Sumala pa kaninya Balbuena Servano, Municipal Local Government Officer of DILG, naglalaom hira nga pinaagi hini nga orientation, magkaada na LYDP ang mga SK chairpersons ug matika nga na iton bonding ug opening of accounts sa mga SK, agud magkaada na financial independence ug agud makagamit na hirahan ira pondo. Tikang dinihagiwan Eastern Samar, Inihamorin Salamida, Eastern Samar News Service. Nabayog naman yun sa nga magnitude 5.5 nga linog ang pipera nga parte han Leyte. Nahinabo ini mga pasado alas 5 kanginahan kaagahon. Sumalahan Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang epicenter han linog indito ini Hakapuokan, Leyte, may ada hinihalaro mga 13 kilometros. Sumalapan PHIVOX ang linog in Inabata intensity 5 Hapastrana, Leyte, ngan intensity 4 Hapalok. Waray naman nahitala nga danyos di adarahan linog pero ginsuspender hal Leyte ngan biliran in pipira nga mga klase. So malahin pipira nga mga local executives, importante itong katalwasan itong kabataan ngan mga magturutdo. Hagilayon gihapon nga nagdumara in damage assessment ilabi na ha mga public infrastructures. Naabot na hin 84 milyon pesos nga ayuda han gobyerno ang igin-distribuer han Overseas Workers Welfare Administration kun OWA nga dahan mga OFW nga na-stranded din sa Pilipinas darahan igin papatuman nga travel restrictions kasumpayhan pagsarang hiton novel coronavirus o COVID-19. Sumala kan OWA Administrator Hans Kakdak, harani 8,500 nga mga OFWs ang nakatagamtamhan ayuda. Kadakan haira inagtatrabaho dito sa China, Hong Kong, ngan Macau. Siring nga Department of Labor, tag 10,000 pesos ang iginhatag nga dahan mga na-stranded nga OFW, samtang ang mga ginpauli tikang sa China in kinarawat hintag 20,000 pesos. Andam gihapon itong gobyerno nga maghatagin ayuda nga dahiton mga Pilipino nga nagtatrabaho ditohan barko nga Diamond Princess kun kirain karuyag na nga umuli ngan hiha Pilipinas ngan magpabilin dinhi. Nagpapatapod gihapon iton mga otoridad nga may ada eksakto nga pondo hiton gobyerno para mabuligan iton mga OFW nga maaapektuhan hiton coronavirus outbreak. Nagpapabilin nga mabinantayon itong Department of Health nga andam hirap bumaton hiton panginginahanglan hiton mga maaapektuhan hiton COVID-19. Ini ang patapod ang departamento bisan kun hinabubo na ang ihapiton mga patients under investigation dara hiton virus. Nagsaring Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere nga naabot na hin 638 nga mga kaso ang na-monitor dinhi pero 43 na la ito na ado ang mga ospital. Ang iba in nakagawas na. Padayon gihapon nga ginaadman itong Department of Health itong sitwasyon nga naniniguro nga mapakusog itong health surveillance protocols base hiton bago nga developments. Kasumpay hiton pagsarang hiton coronavirus. Nagaandam itong departamento in kaso magkamay-adahin local transmissions dinhi. Mahinunumduman nga gin-isahan World Health Organization ang risk assessment para hini nga virus nga dahiton iya maximum level o pinakahataas habugos nga kalibutan. Samtang di na naman ang 458 katao nga nakakwarantina hanu Clark City dito at Tarlac, 14 ang gindarangad tuhin mga health facilities pero di da hini nga ihap na pulo naman ang negatibo para hiton coronavirus. Ginpapanmulat na la ang resulta han iba pa. Tuluan kumpirmado nga mga kaso hin COVID din sa Pilipinas pero nga tanan haira in mga turista nga in-check. Magpapadayon ito naton mga sumat kataliwan hin mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang ha newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. Creation is a gift. It is a marvelous gift
that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Nga mga Pilipino iton kumpirmado nga infected hiton novel coronavirus pero aadto inihira ang mga nasod gawas hiton Pilipinas. Upod hini an 80 nga mga nagtatrabaho sa kahiton Diamond Princess usa ini nga cruise ship dito Japan. Duha gihapon iton mga kaso nga nahitala dito ha Hong Kong, duha ha Singapore, ngan duha ha United Arab Emirates. Dito Japan, 48 pa nga mga Pilipino ito naka-confine ha mga ospital samtang ang 32 inakagawas na. Usa nga Pilipino inaad duha ospital ha Hong Kong, usa gihapon dito ha Singapore, samtang ang duha nga mga pasyente ha UAE naka-confine pa. Nagpapahinumdum itong Department of Health nga itong paghugas laghapon itong kamot amo itong pinaka-epektibo nga paagi para malikayan itong pagsarang hini nga virus. Naghayagin pagkahulop itong Department of Foreign Affairs darahin mga reports nga may ada mga Pilipino nga diri pinasusulod nga duha Saudi Arabia darahiton COVID-19. Hi DFA Assistant Secretary Ed Menies nagsiring nga iton ahensya inakikipagsumpaya na hiton Saudi Arabian government para maklaro iton na ira igin iimponer nga travel restrictions. Una na nga igin anunsyohan Saudi government na diri nira pasusudlon anay iton mga makadto nga langyawanon para hiton umrah o pilgrimage. Iton embahada hiton Pilipinas nga duha Saudi in mahugot nga nagmo-monitor yan na hiton sitwasyon. Sumalahin pipira nga mga opisyal nga bisan iton mga Pinoy nga diri man nagkakaputhin umrah o tourist visa indiri lagi hapon nakakasulod ngadto. Ang Saudi Arabia inagdesider nga ira anay ginsususpender ang entrada hiton mga pilgrims nga maatinder hiton umrah. Usa ini hiton mga pitad hiton Saudi Arabian government para malikayan iton pagsarang hiton novel coronavirus. Masobra siyen nga mga sasakyan pandagat hiton China ang nakitaan ng mga otoridad palibot o harani hiton na Pagasa Island, West Philippine Sea, niyan han Enero nga dahan Pebrero yan nga tuig. Ini mismo ingin kumpirmahan militar. Sumala hiton mga otoridad para parehohin mga fishing vessels ang ira kinikita harani hiton Kalayaan Island Group o Spratly Islands. Pero ini nga mga sasakyan ingin tatahapan nga militia o mga paramilitary forces hiton Chinese government. Pareho gihapon hiton assessment hiton Center for Strategic and International Studies ha Estados Unidos. Ini nga mga barko inakakaulang hiton gios hiton mga sasakyan pandagat hiton Pilipinas. Niyan ha nakalabay nga tuig na notisyahan gihapon ha Department of National Defense ang presensya hindamo nga mga fishing vessels sa China dida han pareho nga lugar.
Walo nga mga rehiyon din nga Pilipinas inapektado na hiton African swine fever, kundiin haros 234,000 nga mga baboy ang nagkasasakit ngan pinanmatay. Sumala kan Dr. Ronnie Domingo, Director hiton Bureau of Animal Industry, ini nga mga baboy infected an iba ina-expose nga dahiton virus. Waray paghingad ni Domingo ang walo nga mga rehiyon pero didahan ginbuhat nga Senate hearing, nagsaad hiya nga ipapagawas iton listahan para makapagtagam iton mga mulupyo. Dito daw hini nga walo nga rehiyon, 142 nga mga bungtong at 19 nga mga probinsya ang apektado na hiton ASF outbreak. Napupuypoy gad kunta ang pagsaranghan virus pero damo han mga nagaataman hin mga baboy an waray tumuod nga infected hin virus an irang mga hayop as siya nga nagsarang ini. Mas mahugot pa yan nga surveillance iton binubuhat iton mga otoridad nga niton mga local government units inag-iimponer na hiton ira lugaringon nga mga patakaran para malikayan iton pagsarang hiton virus. Ngan para iton aton mga notisya tikang halangyaw linapos na hin 3,000 iton ihapan mga namatay dara iton novel coronavirus epidemic habugos nga kalibutan. Pinakadamo nga namatay dito ha China. Sumala iton mga health authorities, masobra 88,000 katawo na iton infected iton virus nga nagsarang na ngadtuhin masobra 60 nga mga nasud. Nagtikang ini nga virus dito at China niyanhan una nga tuig. Dito sa South Korea, nahitala induga nga 500 nga bago nga mga kaso yana la nga adlaw. Darahini maabot nahin 4,000 iton mga infected hiton virus. Iton South Korea amo iton ikaduha nga nasod nga may ada pinakadamo nga mga kaso hiton novel coronavirus infection. Dito naman sa Estados Unidos, namatay ang ikaduha ka tawo dara hiton na novel coronavirus. Naging kausa inihin mga batikos kan US President Donald Trump dara hiton kamaluya nga preparasyon hiton Estados Unidos pagresponde. Samtang iton World Health Organization inagaagat hiton mga nasod ha kalibutan nga mag-stock hiton ira tinatawag nga critical care ventilators nga ginagamit hiton pagtambal hiton mga pasyente nga may ada seryoso nga sintomas hiton coronavirus dara hiton mga kahulop nga posible magkamay-ada hin pandemic hiton COVID-19. Samtang iton madagmit nga pagsarang hiton virus inakakaisahin mga pagkahulop hiton magiging epekto hini nga dahiton ekonomiya habugos nga kalibutan. Mil-mil nga mga migrants nga mga refugees inagtitiro kaya na dida hiton western border hiton Turkey hapagproyba nga makasulod ngadto ha Greece. Iniin kataliwan han anunsyo hiton Turkish government nga abri pa iton border para hiton mga naglalaom nga makasulod ngadto ha Europa. Ang desisyon han Turkey nga abrihan iton ira border inahimugso kataliwan iglunsad ang Syrian government in usang opensiba dito ha Idlib province. Ano sabi nga opensiba ay naginhinungdan hin pagkamatay hindamo nga mga sundalo han Turkey. Haros milyon naman nga mga sibilyan inya na nagproproyba nga makalagyo na. Ang desisyon ni President Erdogan hiton Turkey nga abrihan iton border in may ada kalabutan han iya akusasyon nga waray igrespeto han European Union ang kasabutan nga tatagan hirahin ayuda nga salapi kabalyo hiton pagpaod nira hiton entrada hiton mga refugees ngadto ha Europa. Kapag kaya na, may ada 3.6 milyon nga mga Syrian refugees nga adto ha Turkey. Padayon naman iton samok dito sa Syria, duha nga mga eroplano di giyera han Syria in ginpabagsak hinusa nga Turkish drone. Inan kabug-usan han mga notisya nga nahikay han Este News, amo inihiiden maupay nga oras. Salamat tayo nga tanan.